Nej cov txiv neej na txhob khav tias yuav tau yus tus poj niam, yus tus poj niam laus lawm yuav tham hluas nkauj. Xav tias yus tus me poj niam laus es lub me nceb nim ua nceb tuag nim ua nceb laus es nim tsis tsa li lawm. Lub me nceb lwj lwj xiav xiav ces tsis xav tsij ces yuav mus tsij lub me nceb tshiab no yog. Peb cov poj niam na yeej pom tau tias nej cov txiv neej na yeej ua kav ywm hlab thiab na, nej yog kav ywm mas laus yus ua kav ywm hlab yus, laus yus kav ywm hlab yus xwb na. Poj niam tsis tham hluas nraug xwb no, poj niam xav ntev xav ntau, xav rau neej tsa, xav rau kwv tij, xav rau koj niam tau txiv, xav rau tej me tub me nyuam, es poj niam thiaj tsis tham hluas nraug xwb na. Nej yuav muaj plhus luaj li. Poj niam siab tsis phem li nej xwb na, nej cov txiv neej mas niam muaj plhus. Khav tias yus tus poj niam mas nim laus dab tuag yug me nyuam mas khoob lawm, yus mus tham tej me nkauj mos ab, kuas pab xaj kom poj niam no mas mob hlwb, poj niam txhob rau siab khwv noj, mob hlwb poj niam niam xav khwv noj, me nyuam twb tsis xav tu. Yog nej tus poj niam ho mus tham kiag hluas nraug ne, nej ho yuav ua li cas thiab? Nej mas haj yam muab khi hlua ntaus tom tej na. Kuv qhia rau nej hais tias nim no poj niam txawm tham hluas nraug los nej cov neej cov tsav tsis muaj cai yuav muab khi rau tom tej cua ob rau ntoo es no nej paub. Tus luag txiav txim siab ua luag ua luag thiab los me. Es txiv neej tus ua los twb ua kaum yaig tas thiab ne, nej hais tsis tau. Es cas tsis muaj ib tug muab txiv neej khi cua dev thiab? Cov txiv neej no nej yuav tsum xav tias hnub nyoog li 40 50 xyoo, 20 tawm xyoo nej lub sij hawm mus khwv, mus haus npias, lub sij hawm mus rov qab sib ncaws, lub sij hawm mus twv txiaj yus pov, lub sij hawm mus tham lus poj lus sev, mus tham nkauj laib niam ntiav, lub sij hawm mus tham hluas nkauj, muab coj los khwv nyiaj kom muaj nyiaj. Es lwm hnub muaj nyiaj no ces thiaj tau pub rau cov laus tom qab na. Es cov laus lawv khwv khwv tu yus es yus tsis pauj txiaj ntsig tom qab rau lawv na. Ib pluag qab twb tsis yuav rau cov laus noj. Tshwj zias nyiaj mus haus npias, tshwj zias nyiaj mus aim paum mus tham hluas nkauj. Nej cov neeg ko nej txawm tias poj niam laus tsis zoo nkauj. Poj niam thov nyiaj los cuaj cuaj khaum twb tsis pub qhov nyiaj rau poj niam li. Khwv nyiaj twb tsis txaus poj niam siv na. Khwv nyiaj twb tsis txaus koj siv thiab na. Ib txhia txiv neej poj niam mus khwv nyiaj mas tseem tsis kam poj niam mus khwv nyiaj. Koj nyab, kuv mam mus khwv koj na me koj niam, yog koj tham nrog quav dev. Lub ntiaj teb no tsis muaj ib tug txiv neej hais tias yus tus poj niam mus khwv tau nyiaj yuav tsis kam li os. Yeej kam xwb na, tab sis txoj kev ua lag luam no mas ua neej nyob yeej tsis paub tias txoj twg tau txoj twg poob na, loos phiv loos thwj pais. Ces txiv neej ces yuav kom ua luam ces cia tau noj xwb, yog tsis tau noj no ces txiv neej npav lub ceg xwb ntag. Yuav tau qhov nyiaj mus ua lag luam mas txhob ua tsam poob peev. Thaum twg poob peev kiag mas cem ntawd lawm, thaum tus twg tau mas li kuv li no, tsov tom no na. Txiv neej no mas tej tug mas phem phem tiag tiag thiab na, cov zoo mas zoo kawg nkaus thiab na. Ho ib co mas twb tsis pab txiv poj, twb tsis pab yus tus poj niam zov me nyuam kiag. Yug tau me nyuam mas pawg lug mas me nyuam quaj hmo ntuj mas cav npau taws thiab, cav cem tus poj niam me nyuam, cav tsis ntxias me nyuam li thiab. Phooj ywg tuaj mas haus npias los vaj vab xwb, koj nco ntsoov tias koj cov niag phooj ywg quav dev ko na, pom thaum koj haus npias xwb na. Hnub koj laus koj kaus dam tas na, hnub twg so quav so zis rau koj, koj cov me nyuam xwb. Ib txhia na, kom nej nco qab ntsoov tias nej cov me nyuam me me liab ntsha tsuas los lwm hnub nej laus na thiaj cov tu nej dej nrov thiaj tau dej haus na. Cov uas me nyuam tsis hlub no mas yeej tsawg tsawg tus xwb, xuas laim ces yeej hlub ntau xwb no, txawm tsis hlub heev los yeej hlub kom sawv daws nyob nyog thiab. Nco qab ntsoov hais tias kuj txhob thauj rau me nyuam tias me nyuam tsis hlub yus. Ib txhia thaum me nyuam me me txawj khib dwb xwb, twb muab me nyuam ntaus, me nyuam cem li ub li no, ces thaum yus laus ces me nyuam yuav tau cem yus me ntsis los kav liam txhob tu siab, ncauj pauv loj ncauj lus pauv lus, cem tas los hlub. Thaum yus yug yus cav ntaus cem cem thiab, yus cem tas los yus hlub yus tsis txiav. Me nyuam na yus laus qe neeg tso quav tsw, me nyuam yeej cem tas los me nyuam yeej hlub thiab na, ok. Yog li ntawd nej cov txiv uas ua hluas nraug kom nej nco qab ntsoov hais tias tsis yog poj niam qhov thiaj phem xwb, nej laus nej qhov phem ntsws ua kav ywm hlab. Poj niam yeej paub kawg, poj niam tsis hais tau. Poj niam twb tsis tham nrog ne, cas nej poj niam nyuam laus mas niam ua txuj tham nrog cov tsov tom dev thaub laus qe neeg. Muaj txiv tag nrho tseem message koj ntxim hlub heev li yas. Es yav tag mas kuv puag rawv koj xwb, tsov tom quav dev quav laus thaub laus ko, muaj poj niam tag nrho cas. Puag tsis puag koj tus me poj niam laus los yog koj tus na. Es nim no pom tus me poj thaub laus no ces message rau tus ub tus no, tsov tom thaub laus ko npam tau txaus yom.